Tiprasarokni mathangi thangnani lama hayakeba thangi thangnani lamano swkangni simi o lamarokno naitugui tubunai obahai thungrung bodolni khorok jatini langma matai chawi thangka o langma matai chawi thangpano tini o thungrung bodolni tiprasa hinjaknai rok hayakeba MLA hinjaknai rok obahai rokno tini bini mangkuthaino nairuknani bagui thanglailaimani obahai mangpli rok kasawaino phaio au chini lukurokni bagui hayakeba tiprasarokni bagui jotto tiprasarokno tini thungrung bodolo tongnai rok tiprasarokni thangi thangnani lamano tini sawi pati khailayo phiaba tini obahai keno khorokcha belaino khaganang maya ganang tiprasa Dohindro Debroma hini tiprasarokni thangi thangnani lama khorang swkang tisanai rok TGS ni chimi tabo swk jora tabok bo ancholik pati khaino bini langma matai chawi thangmani obahai rokno tino tini thungrung bodolni o neta hinjaknai rok hayakeba thungbodol hinjaknai rok o bodol rok tini thangi borom rilaimani o thangi borom ri thana thangi manjagi kha taklaini je মন্ত্রী katal Shuklacharan Nuatia MLA Biswajit Koloi MLA tei Khatung Debroma obahai rokno thangi tini manjagui mane tini titi edisi hapangni bisingti chairman rok haino thangi manjakmani Jagadish Debroma tei bini logewa thangi sogoika tini tipramo thana naikoli tongnai Bijoy Rangkhol obahai keno kokrok haino sajagui phaika oborokni khugtui tini chung o lukurokni bisingtino sajago hayakeba o liderokni bisingtino sajago swkang puilani yapri sejaknai hayakeba o yapri senerok o tini thui thangnai hayakeba matai chawi thangnai borokni bisingtino tiprasarokni thangi thangnani lama hayakeba kokti sajakmarok haihinino sawi khanarika thangi manjaginai মন্ত্রী শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া আঞ্চলিক পার্টি খাই তিনি লাঙাল চলান আবার তিনি খামানি বাহি তিনি বেলায় খা হামানি কক sini Takarjala Assembly Constituency ni bisingo sini respected Kharaksa most senior leader sini old dynamic leader hemano ang pila 2018 Bidhan Sabha ni pore ang salinogo phayi boni bisingti khlai onek kisu tottho ani thanigo manjak tongo ei sujak tongo bo Kharaksa sini senior most pila sini dofani bagai khorang tisanani bagai TGS ni bisingti khlai borok tipra hawa kabang chaba khlaika chaba kotor khlaika borni obodan tongo tabo seng jeta 6 schedule manai Tripura Tribal Area Autonomous District Council sengtabu gothan khlai tongmani a edition sengtabu separate state sanmani abo borok jodi ADC gothan khlai angka tabu separate state sanlai maya khamo aboni bagai boni bisingti sini sir respected senior most leader Rohindra Deborma bo Kharaksa sini senior MDC tongmani ex MDC bo miapro harabini langma soka GB sa khamnoga ke abona khnawi seng belai khana kha khamja jara sini Tripura hawa regional political party painai jao to leader okno tini boni nukhungo phayei kha khamaya phalai ya pari tanglayo aboni bagi kha khlayo borokni je contribution bo Kharaksa kono dina khona bo national political party wa bo thabo thangya ko regional political party ni bisingti ni boccha ba khaika regional political party ono tongoi bo borongno guide khlayo sini regional political katal leader phane rokne suggest khlayo bo chubabo tei ama hike bo noga achugoi tongkhana bo tene hin sing tongya bo chubabo ongkhormaya apna himimaya apna thangimaya apna bo prottekta leader no sini regional political party leader no bo kaham suggest khlayo abon bagai belai khana kha khamu bini achai mane omar bo khana kasa 1947 no bo achai mane ma haiklaina seng bone no khunga ta phai boroni basabutei boroni ta ko bai malai kha khamaya pore kha klayo bini je contribution chini Tripura hani Tripura sarok ni thaniba tinango botong no
ani bising tigo ang belai kini kha khamaya poro sini party ni I50 party ni regional political party ni anggai te rajya sarkar ni anggai ang belai kini kha khamaya poro prone proti boni obodan bini contribution abna sang thinangabo respect renai tabuk respect ri tongo thinangabo sang respect renai Dari media orang bo, tini kaisa sini kak khamma ma ya faro, tan bagi male sini an kata yong Rohindra Deborma, tam chanai bono bo sini tini sini dofana hamzak nai khorosa athukri hini mano, bo tini langma sasulangka, mia khoro bini langma chokha, ang kisah masana kau masih, ang baik ke bo close. Kep kok sawo bo belai keno sojeton jini ti prasor bagai tam khainai khaya belai actively wan so bo an bai kha khamo tini binagin kok sai thamar no nor khana kana bo age jini adc member of council bo age sai thangja mdc kasam ar bini somoi rogo belai bo etam hnai bono jini o area rokno bagai onek kisu samung khailanka kok bo saga belai keno gabni bagai tini jeng belai kha khamo tai bini ang o 2-3 din sekang bohon jokhon bo GB hospital kalai probo MS by kok salai bin by cabin on bagi anan sok sung khaile kya tai bini besaje okra by rekha ke bini sasune hote anok balai information do hori tong kai mia amun sekang kok salai pa song ke boang sung saima ka doktor saka song bini sorry ni kema bini je tamnai bono parts rok mane balai kidney liver rok damage sing thang pa kya because bo onek sal romoi kalaijak kai जों मनो सानाय बिनि जे सामुं खायफे बारारok bini ok kham khaipe barok no जों tini khainen bagai जों wan soklai tongo bini jatiyota je bkha obo kwbangma borok tini chini o takajala amseni borok chompojala amseni borok bini thola thangai mane thangman yagol bahaino bono kwbangma borok tini moito khainai to ambai no nukra tini kwbangma borok chini ora phaiso phaka chini belai prominent leader Bijalang Khol Deborma chini addition chairman borong monang Jagadish Deborma borok phaisok baikha kai ching obono chini je ani hoite omono message tongnai bini boroni nong borongni hoite जों je theinai to thei thangka je kathang tongnai phano जों kahka ma tongnai obonani kok kasar mu omon tongnai ta